Akibat angin kencang Sabtu 18 September 2021, rumah milik Ade Sarkin, warga kampung Citapis Hilir, RT 002 RW 10, Desa Mekarsari, Kecamatan Panimbang, Kabupaten Pandeglang, Provinsi Banten. Hari ini, Senin 20 September 2021, pemerintah Kabupaten Pandeglang menyerahkan bantuan melalui Dinas Sosial yang diserahkan langsung oleh Camat Panimbang. Banyak mengucapkan terima kasih kepada Ibu Bupati yang telah memberikan bantuan melalui Dinas Sosial Kabupaten Pandeglang. Ya, alhamdulillah di sore hari ini saya bersama Pak Ade. Pak Ade ini adalah orang yang rumahnya rubuh akibat angin kencang. Ya, Insya Allah Pak Ade, semoga ini bermanfaat. Saya ditemani oleh Pak Ibu Dini sama Ibu Pukit, Pak Rifki, ya. Ini ada Pak Kades, Pak Wisnu sebagai PJS dari Kecamatan Panimbang. Pak Ade, ini bantuan ala kadarnya dari Bupati melalui Dinas Sosial, ya. Semoga ini bisa dimanfaatkan dan bermanfaat. Hal-hal lain nanti kami dari pemerintahan kecamatan, dari pemerintahan kabupaten, insya Allah akan menindaklanjuti kejadian ini, ya. Semoga pada dapat kesabaran, ya, bahwasanya ini adalah musibah, ya. Itu saja yang bisa disampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.